anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, yua anai pơpla khăp jing mơnit anai kơ tơlơi mơdung hăng tơlơi yet lĕ ruă wê kơ tơlơi phiăn laih tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, tơlơi pla ană čar kơmar ta pô. Yua anŭn met wa, tơlơi mơi mơdah ƀơi ih ƀuh laih, tơlơi rup pơtlon anai. Tơlơi rup pơtlon anai lĕ jing anih plơi kâo pô jing plơi Rơbai, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Anŭn yơh, yua hơget kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu dưm sang ñu iâu nhà văn hóa. Anŭn yơh tơlơi sang anŭn hơget ñu ngă, tơlơi sang anŭn lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang ta pô anŭn ta lĕ sang čưh dăm rung. Laih dơ̆ng sang gah, tơdah gah Bahnar iâu nhà rông. Anŭn nhà rông kiăng tơlơi phiăn, kơnơ̆ng khua plơi, ti dŏ met wa. Pơ ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Sang ñu brơi ană ƀôn sang ta ngă. Lĕ ană gum gôp, ană ƀôn sang gum gôp prăk. Lĕ ngă sang anai. Lĕ hiư̆m pă, tơ ñu dŏ, kơnuk kơna công an anai dŏ, ƀơi anŭn. Tơgơ̆t hmâo mơ̆ bruă anai dih ñu iâu ƀơi anŭn yơh. Yua mơsĕ anŭn kơ tơlơi mơi mơdung abih bang bruă kơ mơi đuaĭ čar arăng. Yua kơ tơ ñu kiăng mơdjai mơi ƀu hmư̆ hiăp tơ ñu ngă ôh, mơi kiăng kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai lŏn ala ta pô. Lŏn ta hmâo kiăng tơ ñu kiăng kri ôh. Anŭn ră anai ñu hil nač biă mă kơ kâo pô. Anŭn ñu črông sai ñu iâu pơƀut kơ ană ƀôn sang plơi pla ta iâu mơthưr. Kiăng ƀing mơnuih dŏ mơ̆ng anih čư̆ Thái Lan kiăng glaĭ. Laih dơ̆ng glaĭ ñu brơi prăk ñu lĕ 50 triệu ñu brơi pă săk. Tui anŭn ta mơ̆ ƀuh ñu mplư anŭn hiư̆m pă lĕ. Prăk lĕ ñu mă. Brơi lĕ pă ñu mă. Hiư̆m ñu mĭn ta đuaĭ lĕ đuaĭ yua kơ brơi, đuaĭ yua kơ prăk hă. Ta đuaĭ yua ñu kiăng mơdjai. Ñu brơi brơi pă săk anŭn hmâo mơ̆ tơm blan ih huă. Ƀu prăk 50 triệu anŭn ñu hmâo mơ̆ tui mơ̆ hơget ih ngă. Ñu mplư, tui anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang, met wa. Anŭn ôh ñu ƀu thâo krăn ôh, mơ̆ng anai pơ anăp, hrơi tuč, kơ tơlơi arăng iâu khua tơ ñu. Anŭn anai abih bang bruă hơdră kơ tơlơi phiăn, arăng mă bruă hơdră anai lĕ, jing mơ̆ng ƀơi pô kơbiă ñu khŏm glaĭ pơ anŭn. Anŭn tơlơi tŭm klum kơ mơi mơdung anai abih bang met wa, ƀing ih anăm rŭng răng laih dơ̆ng anăm kơjăp ôh hơdră kơ tơlơi truh pơ anăp ƀing Yuan anai. Yuan anai lĕ tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ñu mplư. Ñu kiăng ih lĕ luh tơ kơ ñu. Lĕ luh ñu pă. Ta pơngă dăng ta pô. Pô pơprai dăng ta pô met wa. Yua anŭn Yuan ñu ngă. Yuan ñu ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh ñu dŏ lŏn ala ta ñu thâo. Ta mơ̆ng rơnŭk tơm tuh thŭn tơm pô thŭn laih. Ta dŏ ƀơi anih lŏn ala ta anŭn. Pơ ƀing ñu, phrâo thŭn 75 anŭn đôč. Ñu mŭt dŏ pơ anŭn. Samơ̆ ñu lĕ ñu. Čŏng Pháp čŏng Mi ñu mă lŏn ala ta. Ƀuh mơ̆, ayŏng adơi met wa ta. Hmâo hră anai iâu mơthưr anai ñu mơ̆ng miền Bắc dih. Trŭn pơ ta anai blah Mi blah Prăng. Mrô sa, brơi ta ƀôn sang ta tơña, tơ ñu mơsĕ anŭn. Mrô dua. Ƀuh mơ̆, ayŏng adơi plơi pla ta, ƀuăn grŏng anai ñu. Kiăng ñu mŭt pơ ta anai dŏ pơ ta anai kiăng kri ta. Ta hmâo laih lŏn čar ta. Ta pô hmâo laih ơi khua pơtao ta pô. Čuh pô kwar tơpơngư ta anŭn lơ̆ng đưm đă hlâo ta truh ră anai. Ră anai pô ƀuh thâo či kơ mă pô kwar tơpơngư. Ta hmâo pơtao ta laih. Pơtao ta pơtao đưm, pơtao ih ñot, ih ñot pơtao mơ̆ng đưm. Ƀu yơh. Ih lăng tơm djuai anai ñu hmâo pơtao. Čam, pơtao Čam ñu mơ̆n. Jrai, pơtao Jrai ta mơ̆n. Yuan ñu lĕ pơtao ñu. Yuan ñu hmâo pơtao, mà Yuan lĕ ñu mơ̆ng Trung Quốc dih, met wa. Ñu iâu người Kinh, tức là Bắc Kinh. Anŭn brơi ta thâo yua kơ ta iâu. Pơanăn Yuan lĕ người Kinh, người Kinh lĕ. Jing ñu Bắc Kinh, người Kinh Trung Quốc dih tơ ñu. Hrĕ hruñ ñu mơ̆ng dih. Ñu trŭn mŭt tơma pơta tơbrơi ta thâo, ană ƀôn sang ta tui duah sem lăng. Phŭn akha mơ̆ng yom pă ñu mŭt pă, pơta brơi ta mŭt čar kơ gô ih ƀuh yơh. Lịch sử ană ƀôn sang ta pô, lĕ lịch sử kơ Yuan. Ñu mŭt tơma ta. Tơdah ih thâo, ih mŭt brơi lịch sử čih ră anai, si mơnai, leh dơ̆ng, čơpiti, ih mŭt ih ƀuh yơh. Anŭn hă anai mơ̆ng thế giới ră thâo pih păng hă anai lĕ, thâo ƀuh hiện đại anai lĕ. Mơ̆ng pă nguồn gốc phŭn akha Yuan. Yua hiư̆m ƀơi arăng hil kơ đảng cộng sản anai. Đảng cộng sản anai lĕ ñu ih ƀuh laih. Mdrŏng msĕ rin, rin msĕ mdrŏng, ƀing alah msĕ. Triăng, triăng msĕ alah ñu dơ̆ng msĕ, ta mơ̆ ƀuh hmâo brơi pô hlơi kơ tlưn, čô sa kơnuk kơna đôč, tui kiă kriê. Sa kơnuk kơna ñu đôč, tui hmâo tơlơi tui. Ayŏng adơi ƀing ta. Ñu ƀuh yơh. Anŭn hai tơlơi ñu pơhiăp anai hiư̆m pă, dân giàu nước mạnh ñu lĕ, tơlơi ñu pơhiăp kơ vì nước vì dân ñu lĕ. Tơlơi ñu pơhiăp ƀơi hrăm an anŭn ayŏng adơi ƀing ta. Samơ̆ pih păng ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh. Hrăm an čih pha, bruă ñu ngă pha. Anŭn anai djăp truyền thông hơnai ih ƀuh ană ƀôn sang, ñu huĭ mă ană ƀôn sang ta, ñu thâo tin tức tơlơi mơhing. Či anai tơlơi mơhing Yuan ñu pia tin tức anŭn, nước ngoài. Yua tin tức nước ngoài lĕ, ñu ƀu hmâo pơdŏp sa pih păng bruă ôh, ñu pơdah tơlơi thâo, tơlơi pơngač, tơlơi rơđah. Bơ hăng ƀing ñu hiư̆m pă, ñu gom hĭ pih păng thông tin. Ñu pơtô pơ ană ƀôn sang kơnơ̆ng hmư̆ sa đảng cộng sản anai yơh. Ñu lĕ yơh đài truyền thông ñu anŭn. Vì người dân ñu anŭn, ñu pơdah sa anŭn yơh. Tơdah ih lăng thông tin nước ngoài ñu mă ih. Samơ̆ ñu mă ih. Ñu ƀu brơi ih lăng samơ̆ tơ ñu lăng. Ih ƀuh ană ƀiă ñu. Công chức nhà nước ñu. Ñu yua cha truyền con nối tơ ñu anŭn. Ană ƀiă ih ƀuh ană hrăm čar arăng sel đôč yơh. Ƀu brơi hrăm čar Việt Nam. Tơdah čar Việt lŏn ala ñu thâo tơlơi rơgơi. Tơdah lŏn ala kơ ñu thâo đĭ kyar ñu thâo pơtô. Yua kơ ñu brơi ană ƀiă ană hrăm čar arăng. Bơ ană ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng hrăm čar arăng ta lĕ ƀu brơi ôh. Lĕ ană ƀôn sang ta lĕ hmư̆ tơlơi pơhing čar arăng ƀu brơi ôh. Kẻ xấu ñu lĕ. Bơ tơdah ñu lĕ kẻ xấu yua kơ ană pô ƀiă ñu, ñu brơi ană hrăm pơ čar arăng lĕ. Jing ană ñu lĕ kẻ xấu mơ̆ jing anai yơh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta ñu huĭ pơmă ană ƀôn sang thâo hluh mơ̆n ƀă. Jơnum ñu mă ih jơnum mơ̆n anai. Ih ngui plơi anai plơi adih, ñu khŏm kiă kriê mơ̆n anai. Yua kơ lĕ ñu huĭ. Ñu huĭ ih pơƀut pơkơdơ̆ng kơ ñu. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ƀu thâo bruă ôh mơ̆ng đưm đĭ ƀu yơh. Ta thâo mơ̆. Hyu pơkơdơ̆ng, thâo mơ̆. Hyu nao blah ƀing ñu. Ƀing ñu đôč mŭt nao blah ta. Ƀing ñu đôč mŭt tơma ƀôn sang ta. Ih ƀuh tơlơi rup pơtlon anai. Tơlơi phiăn gơ̆. Khua plơi gơ̆ Yuan yua Gia Lang gơ̆. Khua plơi gơ̆ dŏ mơ̆n anŭn. Samơ̆ tui kơ ană công an ñu khua plơi mơ̆n yap ñu. Ñu ƀu khua plơi, ñu jing asâo. Ñu dŏ pơgah tơ ñu. Dŏ pơ xã, dŏ pơ huyện pơ tỉnh dih. Anih anai lĕ anih anai ƀu djơ̆ anih. Kơ dŏ huyện pơ tỉnh pơ xã ñu anai. Anih ană ƀôn sang. Tơdah ană ƀôn sang iâu kah tơ ñu nao. Anai yơh. Anŭn yơh tơ mĕt wa, brơi tơ ih hŏk lă, pih păng bruă triăng. Anŭn tơ kâo pô ring plơi rơbai kơ mơi pô ră anai hmâo tŭm sa boh sang anŏ lĕ glaĭ. Yua ƀu thâo dơ̆ng ngă ôh ñu pơkŏ dơ̆ng kông đơi. Ih ƀuh yơh. Lĕ hĭ. Leh dơ̆ng hơnai ñu hŏk tăm yơh ñu klĕ ñu mă pô anai tăm kê pô dih, mă pô dih, kit pô dih yơh. Kiăng mŭt tơ ñu. Tơlơi đaŏ kiăng mŭt tơ ñu mơ̆n. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo tơlơi phiăn pô hlơi pơkŏ. Tự do, ñu yua, tín ngưỡng, tự do hŏk. Lĕ ƀu hmâo pô hlơi ép tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ anai pơtih. Samơ̆ đặc biệt Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu ép buộc tăm yơh. Ép người dân đi theo đạo một hướng. Rơngiao hướng pơkŏn đơi, nhà nước ñu mă. Či ƀai tự do tín ngưỡng lĕ. Ñu mơ̆ čih tự do tín ngưỡng, tin hoặc không tin, không ai ép buộc tôn giáo anai yơh. Samơ̆ tơlơi kơ bruă kơ ñu ngă, ñu pơkŏ ană ƀôn sang ta. Tơlơi đaŏ gah kơ ñu tŭ ư, ñu brơi. Leh tơlơi đaŏ tŭ jơnum hăng sang, ƀôdah tŭ iâu laĭ hăng sang, ñu nao mă anăm yơh. Ñu tơlơi đaŏ anŭn ƀu pơhiăp ñu lĕ. Chống phá nhà nước, chống đảng, chống chính quyền ñu lĕ. Tui ñu lĕ vì nước vì dân ñu lĕ hiư̆m pă lĕ, pơ ñu pơgăn abih bang. Ană ƀôn sang, brơi ană ƀôn sang rơngai, tơlơi đaŏ pơčư̆, đaŏ pơyap, đaŏ kơ. Tơdah tơlơi đaŏ anŭn nơm glưh tơ ñu kơ djơ̆. Kơ tơlơi đaŏ kơnơ̆ng kơ đaŏ Ơi Adai đôč, kăn brơi lĕ mă hiư̆m pă ƀuh. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa. Jih mông tơlơi yet lĕ, mông mơnit mông dơ̆ng ƀing đung tơlơi ră tơlơi krăp mông Jrai New Free. Kơkuh bơni ta ƀan lŏn ala, sem lăng kơ kâo ih kah pha pơlŭm lui, thâo kơ ră tơlơi Jrai New Free anai. Kơkuh bơni abih bang.